Bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Banɛ ruac mɛ banɛ jal liŋ kɛɛl. Ɛn ruac ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ca lat inɛ nɛ Greater Pibor kiɛ Greater Pibor Administrative Area. Wec Murleni kɛ nath in kɔn la kua̱r ci kɛn lat inɛ nɛ. Ci kɛn lat inɛ ɣöö riɛk ci tuɔɔk kä Pocala, wec Bär kiɛ wec Anyuak in te rɛy wec kä South Sudan. Kɔn go̱r kädɛ kɔn nɛy ti ŋuan cuc kɛn wi̱ni kɛ cäŋ i̱ ci Murleni ci kɛn wec Bär a juara ci kɛn waŋ kä ci kɛn nɛy ti cop kɛ wäär ɔ ci kɛn kɛ näk rɛy wec ɛmɔ. Banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl ɛŋu mi cɔɔr la rɛy wec ɛn wi̱ni kä Greater Pibor Administrative Area, kamdiɛn kɛ Bär kiɛ kamdiɛn kɛ Anyuak. Banɛ jɛ liŋ kɛɛl ɛn walɛ cäŋ kä 4 kä pay 4, ruɔ̱n 2024. Nɛmɛ ca lat ɛn ɣöö jɛn ta̱a̱ da̱a̱n ɛn ci dak a juara wec Bär ɛn ca waŋ ŋuɛ̈ni Murleni. Banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl ɛmɛ naan cɔɔr la ni ti ŋuan cuc kɛ ɛn wi̱ni. Wanɛ thi̱n. Gua̱a̱th ɛmɛ ce̱tkɛ min cia liŋ kä tukdɛ. Ci kuäär Pibor kiɛ Murleni jɛ lat ɛn ɣöö ci kɛn ɛ ŋäc ɛn ɣöö tëëk wec Bär mi cɔal a juara rɛy wec kä Pocala mi ca däk. Ci kɛn ɛ liŋ pa̱ny ɛn ɣöö ca wec a juara ca jɛ däk duŋdɛ ɣöö kɛn ni kui̱c kɛn ɛ tin kɔn tin dak kɛ wec ɛmɔ. Kä a juara ca jɛ waŋ kä ca nɛ wäär ɔ ca kɛ näk kɛ ji̱ buɔ̱n ti cuɔp kɛ 10 ti ca naŋ duel wal. Ɛ ŋuɛ̈ni Murleni kɛn nɛy tin kɔn tin waŋ kɛ a juara la wec Bär. Ɛnɔ kä duɔ̱ɔ̱pɛ da̱a̱n ɛn waŋ kɛ wec ɛmɔ a juara, ɛ duɔ̱ɔ̱pɛ diɛn banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Greater Pibor Administrative kiɛ gua̱a̱th da̱a̱n ti kum Murleni thi̱n. Ram mi la ruaacni Greater Pibor Administrative Area kiɛ ruaacni Murleni la ka lat. Wut mi cɔal kɛ Abraham Kelaŋ. Abraham Kelaŋ a jɛ ram mi da̱a̱n ɛn la lɛri ɛ lat gua̱a̱th mi. Cɛ jɛ lat ni nɛnɛ, cɛ lat ni ŋotdɛ kɔn go̱r kɛ nɛnɛ tin ci a juara ci kɛn ɔ mak la wec Anyuak. Kɔn go̱r kɛn tämɛ ɛn kumɛ Greater Pibor Administrative Area kiɛ ni kɔn tekɛ luaŋ, kɛn ka go̱r kɛ nɛni tɔ̱tɔ̱ kiɛ ŋuɛ̈ni Murleni tin kɔn tin ca wec Anyuak ni a juara ca jɛ wä waŋ kä cikɛ naath ci kɛn kɛ näk. Ci Bär tin te rɛy wec kä Pocala, kɛn nɛy tin jakä wec a juara kä ba waŋ kɛ la̱t kumɛ kä South Sudan tin te rɛy wec kɛ Pibor wec Murleni kɛ kui̱ nɛɛnikiɛn tëë ca näk kɛ gua̱a̱th ëëdan. Kɛ gua̱a̱th ëëdan ca ji̱ kumɛ ti cuɔp kɛ 10 ca kɛ näk kɛ Bär kiɛ ŋuɛ̈ni Anyuak. Kɛ kuäär in kɛɛl, kuäär Murleni. Ca kɛ näk ɛ ŋuɛ̈ni Bär kɛ ɣöö ca kɛ nyuurikä. Nɛ 10 ti ca näk kɛ ji̱ buɔ̱ni ti ŋuan bä rɛydiɛn kɛ kɔr gua̱th ëë pay wä kiɛ juɔ̱kni tëë pay wä. Ci kumɛ Greater Pibor Administrative Area ci kɛn lat ɛn ɣöö go̱r nɛy ni̱n kɛ kɛn itin kɔn tin ci a juara ci kɛn ɣöö mak. Mi ɛ kui̱ri bɛny kɛ kui̱ cut kɛ mi cɔɔr lat kɛ gua̱th ëëdan ŋotdɛ kɛn ɛn ɛ ŋa̱c. Ɛn a juara mɛn ca waŋ tämɛ ɛ wec Bär, kä kɔn go̱r kɛn ɛn tin kɔn tin waŋ kɛ jɛ kiɛ na̱k kɛ na. Kɔn ɛ thi̱n go̱r ni ɣöö bi nɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn ŋuɛ̈ni Murleni tin kɔn tin ci wec mɔ waŋ kɛn jiɛn kɛ kä Buma, Pibor, Murou, kiɛ Likuaŋ Gole. Go̱r ni ɣöö bakɛ jɛ kɔn ŋa̱c kɛ nhiam köp ni kun ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ ŋuɛ̈ni tin kɛn ci wec Bär ci kɛn ɛ wä däk ɔnɔ. Ɛ kumɛ Greater Pibor Administrative Area kiɛ kumɛ duŋ Murleni kɛn la ruac ɛmɛ. Kɛ ɣöö kɛn wi̱i̱ ti ti kɛn wi̱i̱ tin kɔn ɛ thiee ka Anyuak kä Murleni. Alo tëë kä border kɛ kɛ, kɛn nɛ wi̱i̱ tin kɔn ɛ thiee kɛ dhɔr Bär. Ɛn ko̱r ɛmɔ cɛ nɛy ti cuɔp kɛ 12 cɛ kɛ näk kɛ mɛn 420 ti ci tɛth ni ɛn thi̱n rɛy ko̱r ɛmɔ. Ɛn ko̱r ëëdan ëë ci ŋuɛ̈ni Murleni ci kɛn ɛ ka̱p Bär kä a juara. Ɛn täämɛ ci buɔth mi di̱i̱t cɛ kɛ peni kɛ lo̱ŋ kɛ ɣöö nɛy tëë kɔn tëë ca dhorkiɛn ca kɛ waŋ. Thilɛ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱c kɛ thi̱n kiɛ köl tɔ̱ɔ̱c kä, kä thilɛ kuän mi cam kɛnɛ. Go̱o̱r kɛn ni ɣöö dee kɛ luäk thiec kɛn ji̱ humanitarian kiɛ NGO tin kɔn la na luäk rɛy wec kä South Sudan. Kä ɣöö dee kɛn Dee kɛ moc kɛ mi̱eth mi cam kɛnɛ kɛ mi dee kɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn. Gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ ruac mi ca kulɛ kuɛn. Ram ɛ da̱a̱n ɛn la kuäär bär kä Pocala ɛnɛ. Ci commissioner kiɛ kuäär Pocala wut cɔal kɛ Oweti Ulaŋ, Oweti Ulaŋ, cɛ jɛ lat ni ɣöö Greater Pibor Administrative Area Authority kɛn ri kɔn in tekɛ lua̱ŋ kä Greater Pibor kiɛ kua̱r in kɔn in te rɛy wecin wi̱ni tin la kua̱r Muleni. Ɛ jɛn in ŋäc kɛn mɛn ci rɔɔdɛ la̱a̱t duundɛ ɣöö lo̱k kɛnɛ i̱ bi kɛn ɛ lat. Ŋäc kɛn ni ɣöö nɛy ri kɔn in nak kɛ bär kiɛ nak kɛ nɛɛkä ŋäc kɛnɛ kiɛ ŋäc kɛn kɛ. Kä kɛn lät kɛn cut kä mëëdan cɛ rɔ lat kɛ kɔr gua̱a̱th ëë cɛ wee, ci commissioner kiɛ kuäär ɛn da̱a̱n ɛn kɛ Pocala rɛy wi̱c kä South Sudan, cɛ ruac mɔ cɛ jɛ lat. A jɛn ŋäc kɛn duŋ ni ɣöö lo̱k kɛn ɣöö lat kɛnɛ, kɛ ɣöö kɛn ŋuɛ̈nikiɛn ɛ tɔ̱ tin kɔn bi naath bi näk col kɛn nɛɛkiɛn dee kɔn tëë ci ŋuɛ̈ni a nyuak kɛ näk. Duŋ ni ɣöö ci kɛn kulɛ lat, lat kɛn jɛ kɛ piny. Kuäär ɛn da̱a̱n ɛn kɛ Pocala lat ruac ɛmɔni kä gua̱th da̱a̱n ci kɛn media ni ci kɛn gua̱th thi̱n, kä radio Tamazuj kɛnɛ social media ni kɔ̱kiɛn. Ci kɛn lat ɛn ɣöö kɛn Greater Pibor Administrative Area, ce̱tkɛ ram ɛn da̱a̱n ɛn la lɛri ɛ lat kä GPAA. Ŋäcɛ mɛn da̱a̱n ci ɣɔt ɛ lat duŋ ni ɣöö lo̱k kɛn ɛn ɣöö bi kɛn ɛ lat, ci ruac ɛmɔ cɛ tuɔɔk kä kuäär Pocala ni Oweti Ulaŋ. Kɛ kɔr gua̱th mi bɛr kɛ ko̱r cɔr la̱a̱ni kɛ gua̱a̱th ëëdan in nak kɛ commander duŋ bär kiɛ duŋ a nyuak rɛy wi̱c kä Pocala. Ɛn ɛmɔ cɛ lɔc ŋuɛ̈ni bär cɛ jɛ jakä ja jiäk ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ca raandiɛn mi di̱i̱t ca yiëëdɛ ca jɛ bath ɛ kum South Sudan. Gua̱a̱th ëëdan ëë ca Pocala ca jɛ däk ɛ dec ni South Sudan kiɛ People Defense Force. Ci puɔ̱nydɛ ɛn wut cɔal kä Oleng Oweti gua̱a̱th ɛmɛ cɛ jɛ lat inɛnɛ. Jɛn i̱ kɛn nɛy tin kɔn ti la Murleni kɛ kum South Sudan kɛɛl. Gua̱a̱th ëëdan ëë mi ci ko̱rdan mi cɛ tuɔɔk. Kɛn cikɛ rɔ̱diɛn mat. Ko bi kɛn wecda kɔn bɛr bi kɛn ɛ däk kɛ kui̱ tëë kɔn dee ci rɔ̱diɛn la̱a̱t kɛ kui̱ ko̱r ëë ci tuɔɔk. Ɛnɔ. Ɛ nyɔk tëëkɛ nɛy ti mɔ nyier kɛ bɛr ti go̱rkɛ jɛn ɣöö dee bɛr dee kɛ däk kiɛ dee weekend dee kɛ däk. Ɛn täämɛ go̱r kɛn ɛn ɣöö dee kɛn Ramadan ala king, ala nyuak king, dee kɛn ɛ go̱r kä dee kɛ wecdan tekɛ thi̱n dee kɛn ɛ däk ce̱tkɛ ŋuɛ̈ni Murle tëë kɔn tëë ci ben rɛy wec. Ɛ jɛn wut ɛn la kuäär Pocala ni Oweti Ulaŋ. Ɛ jɛn kɛn cikɛ ben ɛn lo̱o̱ dee kɛn king Akway Nyiguɔɔ dee kɛn dhɔr dee kɛn bi däk. Duŋni ɣöö cuakɛ ben juɔc jɔk kɛ ɣöö gua̱thdan cik ben thi̱n kamdɛ kɛ wecdan tëë king Akway Nyiguɔɔ thi̱n. Tëëkɛ tha̱a̱ŋ rɛw kä rɔ̱diɛn. Ɛ tuuk kä ɣöö kädi kɛ ɣöö jɛn duɔ̱ɔ̱pdan dee kulɛ wä thi̱n, mi cikɛ gua̱th cikɛ juaar ci kɛn ɛ däk thi̱n kɛn i̱ kɔn la Murleni kɛ wutdiɛn kä ɣöö kädi dee kɛ com ni wecdan te king Akway Nyiguɔɔ thi̱n. Ɛn ɛmɔ duɔ̱ɔ̱p mi ci kɛn plan ɛ gɔaa kiɛ ci kɛn rialikä kɛn Murleni ni ɣöö dee kɛn kɛ kum South Sudan kɛɛl kä ɣöö dee kɛn king na la king Akway Nyiguɔɔ la king bär, dee kɛn ɛ näk kiɛ dee kɛn wecdɛ dee kɛn ɛ däk. Cɛ lat nɔmɔ, mi ca plan kɛn i̱ tin kɔn tin la kumɛ South Sudan kɛ kui̱cɛ mɔ, dee a gɔaa ɛn ɣöö dee mal dee jɛ naŋ rɛy wec kä Pocala kiɛ wec bär, ci wut dan la Oweti kiɛ commissioner kiɛ kuäär Pocala cɛ jɛ lat inɔnɔ. Ɛ jɛn lɛ dan dee yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ kɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn ɛn wi̱ni kä Pocala kɛ jɛn kɔr gua̱a̱th mɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä Nuɛr Online TV kɔ bi Ruany ti TV kulɛ mal a liŋ di jok ɛn ɣöö jɛn nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. A jɛn gua̱th dan dee lɛ raan dee pek thi̱n cuɛ jɛ pär wä jɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn ɛ Nuɛr Online TV. Bia tekɛ mal, bye bye.